Bonjour à tous. Umarım iyisinizdir ve Fransızca öğrenmeye ve Fransızcanızı geliştirmeye hazırsınızdır. Aşkla Fransızca derslerimize devam ediyoruz ve bugün lecture adlı yeni bir konunu birlikte keşfedeceğiz. Lecture kelimesi Fransızca bir kelimedir ve Türkçe'de okuma anlamına gelir. Fransızca gerçekten anlamak ve akıcı bir şekilde konuşmak için beyninizi Fransızca düşünmeye alıştırmanız çok önemlidir. Ve bunu yapmanın en iyi yollarından biri okumaktır. Fransızca okurken acele etmeyin. Her kelimenin üzerinden tek tek geçin ve her cümleyi kendi hızınızda okuyup anlamaya çalışın. Peki ne okumalıyız? Başlangıçta okumak sizin için biraz zorlayıcı gelebilir. Bu yüzden anlaması kolay metinlerle başlamak önemlidir. Çocuk hikayeleri basit görünebilir. Ancak Fransızcanızı geliştirmek veya günlük dili anlamak için yeterli değillerdir. Daha fazlasına ihtiyacınız var. Aşkla Fransızca metodumuzda günlük hayatta kullanabileceğiniz yeni kelimeler ve yeni ifadeler öğrenmenizde yardımcı olacak birçok diyalog hazırladık. Bu diyaloglar sayesinde DERF veya TSF gibi Fransızca sınavlarında daha iyi hazırlanabileceksiniz. Tüm diyaloglarımız bu hedefler doğrultusunda tasarlandı. Aşkla Fransızca'nın 1. sezonu A1 ve A2 seviyelerine odaklandık. 1. sezonun tamamına web sitemizden erişebilirsiniz. 2. sezonumuz ise daha farklı ve daha geniş, kapsamlı bir hikaye sunuyor. Bu yeni sezondaki hikayemiz Fransızcanın tüm yönlerini kapsayacak ve 2. sezonda hem gerçek hem de kurgu bir arada olacak. Evet, böylece hem resmi hem de günlük dilde kullanılan Fransızca öğreneceksiniz. Bakın argo, SMS dili ve hatta gazete dilini öğretmek için kurgusal karakterler yarattık ve hepsini 2. sezondaki hikayemizde bir araya topladık. Bu yüzden bu hikaye daha çok orta ve ileri seviyeler içindir. Bu hikaye size zor geliyorsa veya anlamakta güçlük çekiyorsanız bu demektir ki henüz hazır değilsiniz. Ve 2. sezona geçmeden önce 1. sezon dersinize çalışmanız gerektiğini gösterir. 2. sezon hikaye kitabımız şu an web sitemizde mevcut. Dilerseniz kitabımızın basılı versiyonu şimdiden web sitemizden sipariş edebilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalımızda görsel kitap olarak adlandırdığımız videolarımızın tümünü sizinle paylaşacağız. Bu videolarda ekranın sağ tarafında Fransızca metni, sol tarafında ise hikayenin Türkçe çevirisini göreceksiniz. Ben metni yavaş bir tempoda okuyacağım. Böylece hem hikayeyi duyacak hem de okuyabileceksiniz. Umarım bu yöntem size faydalı olur. Eğer temponun hızlı olduğunu düşünüyorsanız videonun altındaki dişli simgesini tıklayarak videonun hızını dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Halen zor geliyorsa demin belirttiğim gibi bu demektir ki bu seviye için henüz hazır değilsiniz. Görsel kitabımızın tüm bölümlerini tekrar söylüyorum YouTube kanalımızda paylaşacağız. Bu yüzden kanalımıza abone olmayı ve son videolarımızı haberdar olmak için zil simgesine tıklamayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni tıklayın. Bu bize gerçekten destek oluyor. Şimdi ilk bölüme geçelim. Hikayeyi okurken ve dinlerken yeni kelimelerle ve cümlelere yapılarına odaklanmaya çalışın. Unutmayın, eğer zorlanırsanız videoyu istediğiniz zaman durdurabilir ve hikayeyi tamamen anlayana kadar videoyu tekrar izleyebilirsiniz. Bir tavsiye daha, yanınıza küçük bir not defteri alın. Yeni öğrendiğiniz kelimeleri not edebilirsiniz. Bu Fransızca öğrenirken size çok faydalı olacaktır. Yeni kelimeler öğrenip kelime hazinenizi geliştirmenizi sağlayacaktır. Kendinize bir sözlük yapmış olacaksınız.
Şimdilik benden bu kadar ve size iyi okumalar. Bonne lecture. Chapitre 1. Le début d'une nouvelle histoire. Nazlı et Benjamin se sont dit oui à Paris. Quelques jours après, ils ont fêté Noël avec la famille de Benjamin. Puis, ils sont rentrés en Turquie pour célébrer le Nouvel An auprès de la famille de Nazlı. 2 semaines plus tard, les voici de retour à la vie normale à Istanbul. Aujourd'hui, nous sommes le lundi 2 janvier. Nazlı et Benjamin se retrouvent dans un café pour prendre le petit déjeuner ensemble. Dans moins d'une heure, Nazlı va commencer sa première journée de travail dans sa nouvelle entreprise. Elle a le trac, car elle va faire connaissance avec ses nouveaux collègues. Benjamin va essayer de la réconforter. Le couple s'assoit à table et quelques minutes plus tard, le garçon de café s'approche d'eux. Benjamin est en train de jouer avec la salière. Il la secoue et la fait tourner comme une toupie. Puis, au moment où le serveur arrive, sans le faire exprès, Benjamin fait tomber la salière par terre. Le flacon contenant le sel se casse et le contenu se répand sous la table. Benjamin dit alors au garçon: « C'est moi le coupable, je suis désolé. » « Ce n'est pas grave, il n'y a pas de souci. D'ailleurs, vous savez, répandre du sel, ça porte bonheur. Je nettoierai après, mais d'abord, je vais prendre votre commande si vous le voulez bien. » Benjamin s'adresse à Nazlı. Si tu es d'accord, nous pouvons prendre la formule matin classique pour 2 personnes. Qu'est-ce que tu en dis? Je suis d'accord. C'est parfait pour moi. Benjamin s'adresse au garçon. Nous prendrons donc la formule classique, s'il vous plaît. Comme boisson, vous désirez plutôt du thé ou du café? Je préfère du thé. Merci. Est-ce que vous auriez du thé vert par hasard? Oui, monsieur. Alors, ce sera un thé vert pour moi. Merci beaucoup. Très bien. Je vous apporte tout ça tout de suite. Le garçon se dirige vers la cuisine. Nazlı et Benjamin sont désormais seuls à table. D'habitude, tu bois du café, non? Oui, c'est vrai.
Mais aujourd'hui, j'ai un peu le trac. C'est mon premier jour et je veux faire une bonne impression. Donc, je pense que boire du café maintenant n'est pas une bonne idée. Ne t'inquiète pas, tout va bien se passer. Tu es parfaite. Il ne faut pas stresser. Comme d'habitude, sois gentille, souris avec confiance, et si tu arrives à retenir le prénom de tout le monde, eh bien, tu as gagné. Je suis tellement anxieuse que j'ai peur d'oublier comment je m'appelle. Si jamais tu oublies ton prénom, tu peux regarder mon cœur, car il y est gravé. Tu es tellement gentil. Merci de me soutenir. Je t'en prie. Tu vas voir. Tout va bien se dérouler. Et pour fêter ton premier jour, si tu acceptes, j'aimerais t'inviter au restaurant français qui vient d'ouvrir en ville. Est-ce que tu as déjà entendu parler du Flugtuak nek Mergitur? Oui, tout le monde en parle en ce moment. Merci beaucoup pour l'invitation. Mais c'est un restaurant très tendance. Il paraît qu'il faut s'y prendre au moins une semaine à l'avance pour réserver. La foule se presse pour y aller. Et il me semble que les patrons ne prennent pas les réservations de dernière minute. Comment vas-tu faire pour nous obtenir une table? J'ai mes sources. Mon ami Nicolas a été nommé manager de ce restaurant. Il a une dette envers moi. Et comme le dit le dicton, qui paye ses dettes s'enrichit, n'est-ce pas? Je pense qu'il pourra nous trouver une table. Je vais lui envoyer un message tout à l'heure. Si tout va bien, nous pourrons peut-être avoir une table avec vue sur le Bosphore. Ce serait super. Mais une question me vient à l'esprit. Que veut dire Flugtuak nek Mergitur? Ce n'est pas du français, il me semble. Non, c'est du latin. Cela veut dire il est battu par les flots, mais ne sombre pas. Le pronom il représente un bateau dans cette phrase. À ce moment-là, le garçon arrive et dépose les plats sur la table. Avant de s'en aller, il souhaite un bon appétit à Nazle et à Benjamin. Nazle reprend la conversation. Un bateau-mouche, alors. À ma connaissance, la mer est plutôt loin de Paris. Certes, il n'y a pas de mer, mais il y a Paris-Plage. Bref, Flugtuak nek Mergitur, c'est la devise de Paris. C'est une longue histoire. Je te la raconterai plus tard, si tu veux. Mais pour le moment, dégustons notre petit déjeuner. J'ai une faim de loup. Une grosse journée nous attend. Pour ma part, j'ai beaucoup de papiers qui m'attendent au bureau. Et surtout, j'ai rendez-vous avec la famille Turco tout à l'heure. Leur fils, Enes, va aller étudier en France
dans quelques jours. Mais sa mère est un peu inquiète. Je pense qu'elle aura beaucoup de questions à me poser. Il faut donc bien se nourrir pour attaquer la journée. Manger donne des forces. C'est exact. C'est le début d'une toute nouvelle aventure. Nasle lève son verre de thé comme pour porter un toast et dit « Alors que la force soit avec nous ». Aşkla Fransızca özel alanına erişmek çok kolay. Web sitemizde derslerin bulunduğu özel alana erişmek için tek yapmanız gereken web sitemizi yani www.aşklafransızca.com'u ziyaret edip üye girişine tıklamak. Özel alana giriş yapmak için sadece e-mail adresinizi ve şifrenizi yazmanız yeterli. Henüz üye değil misiniz? Buraya tıklayarak bir üyelik planı seçebilir ve özel alandaki tüm derslerimize ve içeriklerimize anında erişim sağlayabilirsiniz. Özel üye alanımızın kullanımı çok kolay. İlginizi çeken bölümlere tıklayarak dilediğiniz dersleri seçebilir ve Fransızca öğrenmeye hemen başlayabilirsiniz. Üyemiz olduğunuzda ekranda göreceğiniz gibi tüm 1. sezon ve 2. sezon derslerine erişim sağlayacaksınız. Ayrıca Fransızcanızı her açıdan geliştirmeniz için özenle hazırlanmış ek içeriklerden de faydalanabileceksiniz. Ve tabii DELF, DALF veya TSF gibi önemli sınavlara en iyi şekilde hazırlanmanız için de özel bölümler sunuyoruz. İçeriklerimiz A1'den C2 seviyesine kadar tüm seviyeleri kapsamaktadır. Tek yapmanız gereken çalışmak istediğiniz sınav bölümünü seçmek. Üyeliğinizi iptal etmek isterseniz sayfanın sonuna gelip buraya tıklayarak üyeliğinizi kolayca iptal edebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olduğunda destek butonuna tıklayarak bizimle iletişime geçebilirsiniz. Size her zaman yardımcı olmaya hazırız. Bir derse başlamak istediğinizde dersi seçip oynat butonuna tıklayabilirsiniz. Video ayarlarını değiştirmek için dişli simgesine tıklayarak videonun kalitesini ve hızını ayarlayabilirsiniz. Ayrıca tüm egzersizlere ve cevap anahtarlarına tek tıkla erişebilirsiniz. Web sitemizdeki özel alana düzenli olarak yeni dersler ve içerikler ekliyoruz. Bu yüzden her gün sitemizi kontrol etmeyi unutmayın. Böylece her gün Fransızca pratik yapma şansını yakalayıp Fransızca öğrenmeye ve Fransızcanızı geliştirmeye devam edebilirsiniz. Evet, burası Aşkla Fransızca özel alanı ve 7 gün 24 saat erişime açık. Artık dilediğiniz zaman ve dilediğiniz yerde kolayca Fransızca öğrenebileceksiniz.